Hanya Engkaulah gugu dan kekuatanku. Izinkanlah ku datang menyembah, membawa syukurku. Sedalamnya hatiku, Kau pun tahu, dan kasih-Mu tak jauh dalam jiwaku. Di dalam kesesakan, di dalam kemenangan, ku tahu Engkau selalu bersamaku. Sedalam hatiku, Kau pun tahu, dan kasih-Mu tak jauh dalam jiwaku. Di dalam kesesakan, di dalam kemenangan, ku tahu Engkau selalu bersamaku. Ku tahu Engkau selalu bersamaku. Datang ke hadirat Tuhan dengan hati yang penuh sukacita. Datang ke hadirat Tuhan. Gembira, tanggalkan beban dan kesedihan yang ada di dalam hatimu. Kenakan jubah pujian, sambut hadirnya Sang Raja. Dan gunung-gunung pun bersorak-sorai memuji Dia. Dan pohon-pohon pun bertepuk tangan memuji Dia. Sekalian kita di sini berkumpul dan memuji Dia. Yesus Tuhan Raja, Dialah yang bertakhta di atas pujian. Tuhan Raja, Dialah yang bertakhta di atas Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Mari sipedateken momonta. I bas wari Minggu enda, tanggal 17 Oktober 2021, gerejata GBKP Bukit Raya Pekanbaru menjadi tuan rumah ibadah online se-GBKP. Salam mejuah-juah man bandu kerina perpulungen ni Tuhan GBKP i belang-belang i doni enda. Selamat wari Minggu. Selamat mengikuti ibadah i bas wari enda. Salam mejuah-juah kami i bas GBKP Bukit Raya Pekanbaru. Salam i bas Bumi Lancang Kuning, Pekanbaru Kota Bertuah, Provinsi Riau. Momo berikutna kerna kebaktin penghiburen. Kebaktin penghiburen ku tengah jabu sinaturangta keluarga Bapa Hana Febi Sebayang, sektor Hermon, ilakoken i bas wari Senin, tanggal 18 Oktober 2021, ibenaken pukul 19.30 WIB, i Gedung Serbaguna GBKP Bukit Raya Pekanbaru. Iarapken man banta kerina ngawan perpulungen, asa bancina sisempatken waktuta guna reh i bas acara ngapul-ngapuli enda, segelah keluarga lampas terapul. Ipebetehken man banta kerna pelaksanaan ibadah KKR. Pelaksanaan ibadah KKR untuk anak tanggung ras anak remaja ibenaken i bas minggu si reh, tanggal 24 Oktober 2021 secara tatap muka i Gedung Serbaguna GBKP Bukit Raya Pekanbaru. Kebaktin enda kari iban dua kali. I bas jam 8 bage pe jam 10, rikutken i bas kebaktin sesuai ras jadwal PJJ si enggo iaturken runggunta. Niarapken man kita kerina si anak KKR-ta, gelahna banci siajuk guna banci ngikuti ibadah secara tatap muka, mulai kari benaken minggu si reh tanggal 24 Oktober 2021. Alu tetap menerapkan protokol kesehatan, memakai masker, bage pe bas ibadah enda kari iaturken i bas pengurus KKR alu mehuli. Momo berikutna kerna kem pelepasan dan penyambutan remaja ku Permata. Kem pelepasan dan penyambutan remaja ku Permata man anak peserta katekisasi ilakoken i bas wari Selasa tanggal 19 Oktober 2021 pukul 14.00 WIB seh ngasa dung. Ilaksanaken i gerejata enda GBKP Bukit Raya. Sue ras kegiatan CPPRP enda ndai si ilaksanaken i bas wari Selasa, e maka kerna kebaktin perpulungen jabu-jabunta si semalna selalu ilakoken setiap wari Selasa enda irubah ku bas wari Rabu, tanggal 20 Oktober 2021, bage pe PA Moria ipindahken ku wari Kamis, tanggal 21 Oktober 2021. Enda mia kerna kegiatan CPPRP Permata ras perubahan jadwal PJJ bage pe PA Moria. Momo berikutna kerna pelaksanaan katekisasi ras aloken. Kebaktin ngawanken ras aloken i bas tengah-tengah gerejanta ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 24 Oktober 2021, i bas kebaktin si peduaken pukul 10 WIB ras persikapen iban i bas wari Sabtu, tanggal 20 Oktober 2021 pukul 16 WIB i gerejata enda. Momo berikutna kerna pelantikan pengurus Moria Sektor. Pelantikan pengurus Moria Sektor GBKP Bukit Raya Pekanbaru periode 2020-2025 ilakoken i bas wari Minggu sendah kari i bas kebaktin si peduaken pukul 10 WIB. Runggun ngataken selamat man bandu kerina pengurus Moria Sektor, Tuhan Dibata si masu-masu kam i bas ndalanken pendahin dahin Tuhan. Bage pe man senina turangta si tercatat i bas momota minggu enda, si dukung i bas doa syafaat, gelahna meter sehat-sehat kerinana. Bage pe runggun ngataken bujur man bandu kerina senina turang kami si enggo nehken persembahen, bage pe persembahen bagin perpuluhen, persembahen si debanna. Selamat ka pe man bandu si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ilakokenna i bas Dibata nari. Perpulungen alu mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. Kebaktin Minggu Moria enda lit i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ngaloi Jesus, "Perbahan kam kurang tek. Inget, adi kinitekenndu asa buah sawi lah gia, banci kap ikatakenndu man uruk enda, Miser i bas inganndu enda nari ku jah, janah minter miser me uruk e, labo lit kai pe si metahat man bandu. Matius 17 ayat 20 si jadi invokasionta. Mari sialoi kata Dibata enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. Perpulungen kundul kam kerina. Mari sisehken pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. I jenda sinen kari baginta masing-masing i bas responsoria enda. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahanca kita meherga, erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sebab enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk. Genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 425. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siperdiateken kinata kegeluhen manusia, jenari ras-ras kita ngakuken dosa ras kesalahenta. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandeta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Bengket kita ku paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. Megati aku la lupak dilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Tole siumputi i bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung, tole siakuken salah lepakta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 76. Si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, sialoken berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosandu. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam, guna jadi nande dingen si mereken nande man bandu, guna iergendu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangKu. Mari sidahi dingen sipuji Tuhan, si ngalemi salah dosanta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 269. Ope kita ngaloken Kata Dibata, si dengkehken sada persembahan lagu i bas Moria Runggunta nari. Moria Runggun GBKP Bukit Raya. Terpuji gelar Tuhan, arah persembahen lagu si enggo ibabai Moria Runggunta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena si jadi penaruh khotbahta i bas minggu enda, si nibuat i bas Kitap Ester pasal 4 ayat 4 seh 15. Kitap Ester bindu 4 ayat 4 seh 15, bagi enggo aturken tengah-tengah gerejanta, kami ngogekenca i bas mimbar si badia enda nari, janah kam perpulungen ngogesa i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Ester bindu 4 ayat 4 seh 15, bagenda isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Asum suruh-suruhen Ester si diberu ras si dilaki nuriken perbahanen Mordekai e man bana, lesek kal atena. Ikirimkenna uis man paken Mordekai, gelah itangtangina uis guni e, tapi la nggit Mordekai ngelakokenca. Kenca bage idilona Hatah, sekalak dilaki si itugasken raja jadi suruh-suruhen Ester, jenari isuruhna ia njumpai Mordekai, lako ngorati kai si enggo jadi, janah engkai maka bage perbahanenna. Lawes Hatah njumpai Mordekai i bas taneh lapang deherken kerabangen istana. Ituriken Mordekai kerna si enggo jadi, bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman, lako iberekenna man perbendeharaan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatah salinen surat raja si enggo imomoken i Susan. I bas surat e iperentahken maka kerina kalak Jahudi arus ikernepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e ibereken man Ester, janah gelah iterangkenna uga kecibal si tuhuna. Tole ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja, lako mindo perkuah ate raja nandangi bangsa kalak Jahudi. Kenca bage mulihken Hatah ku istana, iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Jenari isuruh Ester ka ia mulihken ndahi Mordekai nehken berita enda. Nina Ester, "Asa kai kalak si ndahi raja alu la leben idilo raja, subuk dilaki bage pe diberu, arus iukum mate. Enda me aturen, janah aturen si enda kerina kalak metehsa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari terus ku kalak si ringan i propinsi-propinsi. Sada ngenca dalan pulah i bas aturen e nari, e me adi idudurken raja ciken emas kerajaan man bana lako ndilosa, e maka la ia ibunuh. Tapi enggo lit sebulan dekahna aku la idilo raja." Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda, itenahkenna ka mulihken kata persinget enda nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pe reh nge penampat kalak Jahudi, tah i ja nari gia, janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge, tapi kam uga pe mate, janah keluarga si tadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkatan enda man Mordekai. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi penaruh khotbahta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata. Raduken ras anak-anakNdu i belang-belang GBKP, sue ras program Moderamen ngelakoken kebaktian live streaming. Reh kami ersembah man baNdu i bas ketedehen ate, ndatken pergegeh nandangi janji padan keselamaten si ibereken Tuhan man kami. I tengah-tengah buena tantangen, i tengah-tengah buena godaan, si megati surut ukur kami nggeluh i teruh perpadanen ras Tuhan, si megati erbahanca nilah kami i bas iketen perpadanen ras Tuhan. Maka i bas Minggu Moria tahun enda, ate kami ndatken gegeh si rehna i bas Tuhan nari, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si kentisik nari ibegiken kami, si ipeseh kemahenNdu, Kam si masu-masu pusuh peraten kami, si megiken kataNdu, Kam si ngajari kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah radu ras kami ngidah gegeh pengarapen, kuasa Kata Dibata e, jenari jadi gegeh kami nggeluh i bas perpadanen ras Tuhan. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas minggu enda, ini buat i bas Heber 11 ayat 11 seh 16. Heber ntah pe kitab Ibrani, pasal 11 ayat 11 seh 16. Iogeken kami man banta kerina bagenda isi Pustaka Si Badia. Erkiteken tek Sara man Dibata, maka banci mupus aminna pe ia enggo metua. Tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenna. Aminna pe paksa e nai, Abraham tempa-tempa enggo mate. Tapi i bas si sekalak enda nari reh kesusuren si nterem bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Kerina kalak enda mate i bas kiniteken, kai si padanken Dibata la ialokenna, tapi i dauh-dauh nari enggo idahna si e, e maka meriah iakapna. Terang-terang iakuina maka ia kalak perlajang dingen kesilang i doni enda. Kalak si ngakui si e terang icidahken maka ia ndarami negeri si jadi negerina jine, lanai atena tedeh nandangi negerina si mbarenda si enggo itadingkenna. Adi tedeh kin atena, banci denga nge min ndai ia mulihken ku je. Tapi tedehen atena negeri si terulin, e me negeri i Surga, e me sabapna maka la mela Dibata jadi Dibata kalak ndai, sabap enggo isikapkenNa sada kuta man kalak enda kerina. Enda me kata Dibata si jadi perenungenta i bas minggu enda. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Aloken salam kami, salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Mari sipraktekken, salam sehat, kuat dalam Tuhan. Ya, sura-suranta tetap kita megegeh i bas Dibata i tengah-tengah litna pandemi COVID-19 enda si langa erkedungen. Bage me pe ikataken kami salam mejuah-juah man bandu, kerina warga GBKP i japa pe kam tading. I bas kami nari i bumi Lancang Kuning, kota bertuah, bertuah ertina bersih, tertib, usaha bersama, aman, dan harmonis. E erti bertuah i bas kuta kami enda. Tentu enda pe jadi sada mimpi, gua banci enda terwujud i tengah-tengah kota Pekanbaru enda, alu mengharapken kerina kontribusi kalak si nggeluh i jenda. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tema si iangkatken i bas minggu enda e me tek man padan Dibata. Adi ngerana kita kerna padan, tentuna e labo hal si asing man banta. Padan banci ka nge e terjemahken ku bahasa Karo, ntah pe ku bahasa Indonesia alu kata janji. Adi kami ngidah erti padan ntah erti janji, e me meleburnya dua pribadi, yang berjanji dan yang menerima janji. Meleburnya dua pribadi si tuhu-tuhu nggeluh i bas sada iketen perjanjin si enggo isepakati bersama. Alu erti kata si enda situhuna, lanai kita pang sembarangen erjanji. Adi i bas kita erjanji e, labo lit sura-sura, labo lit komitmen guna ndalanken kai si ijanjiken kita. Bage me pe labo kita pang ngaloken janji, adi la kabo kita setia nimai terwujudna janji si enggo isepakati. Sebab janji ninta ndai e tentu sesuatu yang belum terjadi. "Nakku, aku ku Tiga enda, mulih kari Tiga nari, kubaba becih-becih," nina misalna. Jaman gundari enggo popcorn nina bage kin kerenna. Ertina kubaba becih-becih nina e langa terjadi. Tapi baik si erjanji mbaba becih-becih Tiga nari, bage pe si ngaloken janji guna banci kari ndatken becih-becih e harus nggeluh i bas sada iketen ngergai perjanjin e. Tapi kinata kegeluhen si idah, maka janji enda lanai bagi konsep si kataken kami ndai, lanai meleburna dua pribadi si erjanji ras si ngaloken janji ning kami ndai, seh maka gampang kal siakap melasken janji. Gampang kal kita erpadan i bas kegeluhen enda. Seh maka megati, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Ape ka adina lagu kalak Karo, erkite-kiteken melala kal kalak si la nepati janji ndai. Lagu kalak Karo e pe rata-rata kal numpah padan. Laguna pe tuhu-tuhu, i ja kin janjindu ndube, i ja padanndu ndube, e maka iterusken Ayu Ting Ting, "Sakitnya tuh di sini," nina me bage kin. Seh maka lit kang lagu, "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." E erkite-kiteken i bas kita erjanji ndai, labo seh ku bas sada iketen dua pribadi si enteguh ndai. Maka gampang kal kalak melasken janji. Bage pe megati kang kalak si ngaloken janji e, bica tutus kal pe ate kalak si erjanji ndai, banci ka nge kurang akapna ngergai janji e. E maka melala ka nge si la setia i bas nimai terwujudna janji e. Seh maka maun-maun e berimbas ku bas kiniteken. Erkite-kiteken manusia megati mengingkari janji. Erdandanken si e pe megati ka manusia e sulit mengimani janji Tuhan. Lit kalak nina ngatakenca, "Ugalah pe ningku tek man janji Dibata, Pandita. Adi janji jelma sidah kita pe labo terteki," nina. Dibata e la idah, jelma si idah si usur janji pe la terteki, nina. Uga ninta tek man Dibata si la idah e, nina. Si em si erbahanca maun-maun kita enggo lanai tek nandangi janji Tuhan. seh maka megati nilah i bas perjanjin e. Tapi sada sisi si deban, lit ka nge jelma e teken ia man janji manusia asangken man janji Tuhan. E maka nina lit lagu nina, "Lampas tayang melawen tunduh turang," nina bage kin e. Lampas tayang melawen tunduh nina ndai, adina erjanji ras mama iting, la reh-reh mama iting ndai, enggo tayang je la tunduh-tunduh. Tapi adina ku gereja, jumpa nge kita ras Dibata bas kebaktin e ningen, enggo lampas tunduh melawen tayang nina. E maka sanga kundul e pe enggo munduk-unduk, enggo tunduh me bage kin. Sanga megiken khotbah e pe enggo tunduh. E maka erjanji ras Tuhan, lanai siakap meherga janji Dibata e. Bage ka me pe lagu nina ndai, "Mengelngel nari, nimai-nimai ben wari e." Enggo belangen bekas kundul asa bekas ncamet nina. E, nimai janji mama iting e biasana. Pindah ku jah, pindah ku je, pindah ku jah, la ncamet-ncamet. Mama iting ndai lalap la reh-reh. E maka enggo belangen bekas kundul asangken bekas ncamet nina. Lang adina Dibata erjanji reh kita jumpa i bas wari Minggu e nina, enggo belangen bekas ncamet. Ntah i ja deba temanta ndai, juma-juma i ja deba bage kin, labo reh ku gereja bage maksudku. Benteken kita nandangi janji manusia asangken janji Dibata. Tapi wari enda kita iajak, uga kita banci nggeluh i bas padan si ibereken Dibata man banta. Sebab padan Dibata e tentu pasti ya dan amin. Engkai maka janji Dibata ntah pe padan Dibata e ya dan amin? Erkite-kiteken Dibata si Mada Kuasa, Ia si ngasup ndalanken kai si ikatakenNa, berbeda ras kami kalak Ginting enda maksudku. Tutus kal nge ate kami erjanji maun-maun. Tepati kami kal ate kami janji kami maun-maun. Tapi terbatas kami i bas menepati janji e. Gereja kari kita jam 7.30 pulung kita ya. Enggo berkat rumah nari jam 6, tengah dalan e pecah ban misalna. Tengah dalan e, tah kai deba jumpa misalna. Gelah alu bage ula ka kita enda saling menghakimi, "Ah, perbual kal ya. La pernah tepat janji," ninta. Banci jadi tepatina kal atena janjina e. Tapi erkite-kiteken keterbatasen si lit i bas ia, la tepatina janji e. Tapi ula ka rus-rusa me bage, ula ka setiap janji la pernah tepat, wajar ka nge juluki perbual me bage kin. Lang adi sekali-sekali nge la tepat janji, ntah kai nge ndia erbanca ateta, bage maksudku. Jadi wari enda ngerana kita, uga kita banci tek man padan Dibata. Kembali kataken kami, adi ngerana kerna padan ninta ndai, meleburnya dua pribadi ning kami ndai, baik yang berjanji dan yang menerima janji, ertina i jenda la banci lang hubungen antara si erjanji ras si ngaloken janji e harus lebe jelas. Si erjanji e harus itandaina ise temanna erjanji, janah si ngaloken janji e pe harus itandaina ise si erjanji e. Aminna pe melala kang si idah genduari korban-korban buat anak-anak kami Permata khususnya, hati-hati. Kalau di Jakarta banyak korban Facebook. Berjanji dengan orang yang tidak dia kenal. Jumpa je kari kita ya, lenga si tandane. Lenga pernah jumpa. E maka jumpa, dungna babakenna kiam. Lanai mulih-mulih, bene. Hati-hati. Jangan mau mengikat janji dengan orang yang tidak kita kenal. Bage me pe tentu i bas kita membangun usaha. Ula nggit kita erban MOU adi labo si tandai temanta erjanji. E maka adi ngerana kita tek man padan Dibata nina, si pemena la banci lang kita harus mengenal siapa Allah itu. Ise kin Tuhan e? Alu kita nandai ise Dibata e, maka ngasup kita ngendesken dirinta guna ngergai janji si ibereken Tuhan e man banta. Tapi tek aku, kita sebagai kalak Kristen enggo me si tandai kerina Dibata. Alu bage jangan pernah ragukan janji Tuhan, karena Tuhan punya kuasa untuk mewujudkan apa yang Dia janjikan. Dan janji Tuhan pasti damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Aminna pe mungkin banci jadi erdalan arah kelbung si gelap, erdalan arah dalan yang berbatu-batu, berduri, berkelok ras si debanna, tapi janji Tuhan pasti janji damai sejahtera. Jadi bagenda me siidah pe, uga kita banci nepati janji, nggeluh memelihara janji ras Dibata. Sekali pe janji e tuhu-tuhu ndauh denga kal. E maka wari enda erlajar kita uga ras kalak-kalak si erkiniteken i bas Pustaka Si Badianta, termasuk i jenda si jadi role model i bas erkiniteken iangkatken sendah, e me si Sarah. Sarah 25 tahun ia ngaloken janji guna mupus maka ialokenna anakna. Coba kita bayangkan, 25 tahun. Padahal lit istilah nina, pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu. Menanti adalah pekerjaan yang paling membosankan. Satu hari terasa setahun nina. Tapi 25 tahun ngasup ia nimesa. E buah kesetiaan ndai, dingen buah kesetiaan ndai banci ialokenna. Aminna pe luar biasa ikataken i jenda tempa-tempa Abraham paksa si e ikataken enggo mate. Kata enggo mate i jenda tidak ada lagi sesuatu yang bisa diharapkan. Enggo mate. Ipake i jenda istilahna. Tapi arah sekalak jelma enda me reh kesusuren bagi bintang i langit, bagi kersik i pantai. Tapi si luar biasa i jenda ikataken, kerina kalak si enda ndai mate, lenga ialokenna padan si ibereken Tuhan man bana. Apakah Tuhan berbohong? Tidak. Buktina seh asa genduari kam ras aku ikataken anak-anak Abraham. Karena Abraham adalah bapa orang yang percaya. Jadi kita ibarat bintang-bintang ndai, kita enda ibarat pasir-pasir ndai i pante kesusuren-kesusuren Abraham si enggo melala kal i belang-belang doni enda. Si enda pe mereken sada pengarapen man banta bahwa pengarapenta man Dibata labo saja terjeng doni enda, tapi pe uga kita ngarapken kegeluhen si rasa lalap. Tapi apa yang dijanjikan oleh Tuhan itu pasti akan terjadi. E maka selanjutna enda, uga kin kita nggeluh selaku kalak si tek man padan Dibata, kalak si ngiket perjanjin, la banci lang selanjutna ia nggeluh i bas pengarapen. Adi enggo erjanji aku man Nora misalna, sekalenda dung kari kebaktin minggu e nukur cendol kita ningku, misalna, uga pe ntabeh nari kal ngena diribu, bage lasna kuta tenda ningen. Enggo mis time-timena, jam sekian, jam sekian, jam sekian, ntabeh nari keri minem cendol ndai atena. E ertina enggo nggeluh i bas pengarapen. Kalak si enggo nggeluh i bas iketken perjanjin, la banci lang ia nggeluh i bas pengarapen, kalak si nggeluh i bas pengarapen, lit semangat si luar biasa. Lit usaha si luar biasa i bas mewujudken semangat e. Tapi seh i ja nge kita enda nggeluh i bas pengarapen e? Coba ada slide yang ketiga. Tadi. Kami erbahan contoh i jenda. Ada petugas slide kita. Buka PPT-nya. Ertina adina kalak si nggeluh i bas pengarapen, pengarapen e pasti dibayar dengan sabar. Dibayar dengan kesabaran. E maka lit jenda buat kami gambar babahna la terjeng si e si ripen, tapi matana pe ikut ripen. Ncidahken rawa si luar biasa. Engkai? Sebab la lit kesabaren. Kalak si la sabar e pasti bawaanna emosi. Kalak si la sabar e bawanna uga pe uring-uringen. Seh maka megati guna banci mewujudken apa yang dia inginkan. E maka ototna me pegalangna. Ototna me pegalangna. Slide ketiga, coba. Oke. Gegehna ipebelinna. Tapi si enda kerinana tentu i bas kegeluhen la menyelesaikan masalah. Tapi bage me megati, orang yang hidup di bawah, yang tidak dalam pengharapan biasanya e la sabaren jelmana, emosional. E maka berusaha ia uga maka banci itakuti. Enda kebetulan ka Minggu Moria, i bas ulang tahun Moria si pe-64-ken tahun enda me bage kin. Si ate kami tole kataken kami, uga Moria nggeluh i bas pengarapen, pengarapen e erbahanca lit kesabaren, pengarapen e si erbahanca lit usaha-usaha guna mengubah keadaan enda guna erulina. Antara otot ras toto situhuna e hanya pembalikan bahasa. Tapi megati bas kegeluhen enda, otot tidak banyak mengubah keadaan. Tapi toto e si banci mengubah keadaan si luar biasa. Next, selanjutnya. Adi ngerana ndai kita soal kitab Ester ndai, sada ancaman si luar biasa, uga Haman berusaha mehabisi kerina kalak Jahudi, erkite-kiteken Mordekai la nggit nembah man bana. Seh maka tuhu-tuhu enda terjadi pergumulan si luar biasa. Tapi tampil seorang wanita yang penuh iman, si akan menyelamatkan bangsa enda, alu sada pemindon, ertoto, erpuasalah kam kerina. E sada gambaren kalak si nggeluh i bas pengarapen, karena dia tahu dia tidak sanggup mengatasi masalah dan dia percaya ada kuasa yang dahsyat di luar dirinya yang bisa hadir oleh kekuatan doa dan puasa. Seh maka nina tare Mordekai, "Pengadilah. Ulanai ikam ercabinken guni. Ganti uisndu, sambari uisndu." Mordekai la nggit, e maka turikenna kai si nandangi jadi. Maka luar biasa memang tuhu-tuhu. Maka nina Mordekai tare Ester pe, "Labo kebetulen kam jadi kemberahen. Tapi mungkin erkite-kiteken lit sura-sura Dibata nelamatken bangsa enda, maka kam jadi kemberahen i negeri enda." Slide selanjutnya. Si ate kami kataken kami arah cerita enda, bahwa uga kita i bas kita menghadapi persoalen-persoalen kegeluhen, erpalasken iketen janji ntah pe perpadanan ras Dibata si akan memberikan jaminan masa depan yang cerah ninta ndai, masa depan yang baik ninta ndai. Tentuna la banci lang kita mengubah situasi yang tidak baik menjadi baik. Jadi bas kegeluhen enda kami megati gambarken kami ibarat sada perdalanen, kuakap megati kita enda erban perdalanen. Jadi bas perdalanen e mon-mon, lit hal-hal si paling repot mbabasa, tapi la banci tadingken. Aku la ka kueteh ntah uga biasa Moria retreat ntah gawah-gawah ntah ku ja maksudku. Banci kap bage nina, adi banci min nande si Anoh la min je nina. Asal je ia gerupuh nari nge nina. Tapi ia anggota Moria, me la ka terlarang, me bage kin. Terpaksa ia ikut, adi ikut atena. Asa kai adangen galarina. Tapi asal je ribut. Tek aku di Pekanbaru enda la lit si bage me bage kin. Tapi banci kap bage maksudku. Asal je ribut nari kin, kuan-kuan kalak Juhar enda, sentabi man bandu kalak Juhar. Lenga atur lenga ribut nina istilahna bage kin e. Sentabi, aku labo Juhar nari situhuna. Ertina ate kami ngatakenca, lit bage bas kegeluhen enda sebuah perjalanan akan menjadi suatu kenikmatan atau tidak kenikmatan itu ditentukan oleh dengan siapa kita menjalaninya. Ras ise kita erdalan. Tapi bas perdalanen e mon-mon banci jadi lit je merepotkan, tapi tidak bisa ditinggalkan. Enda pengalaman kami marenda sanga pelayan denga i Jambi, telu kali denga marenda setahun sidang klasis ku Jakarta. E maka setiap sidang klasis naik bus, 24 jam perdalanen. Tentu 24 jam perdalanen enggo madat kal matanta bage maksudku. E maka ersura-sura kal nge kita tunduh das bus ndai. Tapi persoalan lit i je anak-anak tangis. Rewel luar biasa. Nandena pe enggo panik. Adi rawai ningen ertangisna, adi la rawai ningen ngandung lalap, uga pe la banci kem. Seh maka tuhu-tuhu i bas bus ndai kerina terganggu, sada pe la banci tunduh. Tapi banci kin ninta itadingken anakndu enda ninta, me la mungkin me bage kin, la banci tadingken ninta, terpaksa baba anak ndai. E maka enggo berusaha gundari uga carana maka anak ndai lanai tangis, uga carana maka anak ndai lanai ngandung. E maka kerina si das sada bus ndai nami-nami anak ndai. Lit je gula-gulana, lit balonna, lit je tembak-tembakna, pistol-pistolna. Ia ntah pe uni ata, uni ata nina je, musti agat-agat je kerina. Seh maka tuhu-tuhu anak ndai menjadi barang bergilir. Asal ngadikenca, "Sini om, sama om, sama om, sini, sini, sama tante." Kerina enggo ngangkipsa. Enggo meriah kal akap kami guru-guru ras anak ndai, eragat-agat ras anak ndai. Padahal sebelumna menjengkelkan situhuna. Bage me bas kegeluhen enda. I je pentingna man banta sebuah pengharapan. Karena perjuangan kita sampai kepada titik janji itu diwujudnyatakan harus setia ras berjuang. E maka i bas invokasiota ndai ngatakenca jenda, perbahan kam kurang tek. Inget, adi lit kinitekenndu asa buah sawi lah gia, banci kap dikatakenndu man uruk enda, "Miser i bas inganndu enda nari ku jah," janah miser me uruk e, labo lit kai pe si metahat man bandu. E maka sentabi informasi dat kami, Tanah Karo merajalela judi, merajalela rumah kitik-kitik, narkoba ras si debanna. Si erbahanca memang kita resah sebagai kalak Karo, labo tentu kam saja ngenca si Tanah Karo, tapi kerina kalak Karo i belang-belang doni enda merasa resah ngidah keadaan e. Mungkin kita tidak bisa mengharapkan gereja, mungkin kita tidak bisa mengharapkan pemerintah untuk menyelesaikan itu. Tapi banci jadi, aku lit sada perukurenku, uga banci mengatasi persoalan kehidupan keluarganta, ketika kita tidak bisa mengharapkan lembaga gereja, mengharapkan lembaga pemerintah untuk menyelesaikannya. Aku ningku rusur, cintailah apa yang dicintai oleh pasangenndu. Adi perjudi kin pasangenndu e, temani erjudi. Baba nakan, man kam je, baba anak-anakndu, ras kam je erjudi. Adi kin anak-anakndu ersura-sura denga ku bas prostitusi, ras kam je, "Eta Pak, ras kita Pak," nindu. "Kam kari jah aku jenda," nindu. Adina pang denga kari neruskenca. Cintailah apa yang dia cintai. Mungkin itu salah satu cara untuk menyelesaikan masalah. Adina Tanah Karo melala kal judi nina bage maksudku. Melala ka pe pernah ndene gundari demo nina ka maksudku. Demo ia ku kantor Moderamen misal, kai nge banci ban Moderamen adina perbulangenna ngerjudi. E maka perlu ka nge, baba anak-anak e ras, baba kerina nakan e, jem kita man sendah Pak, ras kita je erjudi ningen. Ntah banci kari ngadi bage maksudku. Sebab banci jadi enggo mela kak naman bana me bage. Ertina ate kami ngatakenca enda, ula putus asa, ula jungut-jungut, tapi mari kita selesaikan masalah kita dengan cinta kasih. Adi kin perbulangenndu e meriah akapna nonton bola, temani nonton bola, cintai. Adi enggo pagi radu munduk-unduk la lit nakan, jeng pagi maka enggo ersoal. Uga maka la lit nakan nina, me radu medem kita arah nai, Pak, ningen. Pagi me lanai ia lembur me bage kin. Adi engkawil tena rusur, catur tena rusur, temani. Adi enggo persoalen, adi lenga, silahken me bage. Soal hobi pe perlu kang ikembangken. Ertina ate kami ngatakenca i jenda bahwa sesuatu bisa kita selesaikan dengan iman dan pengharapan, karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Jadi bas janji tek man padan Dibata ninta ndai, la banci lang kita pe harus kang berjuang, kita pe harus kang enda berusaha guna mewujudken janji e. Bagi si hadapi kalak Jahudi ndai i bas ancamen Haman, maka ertoto, erpuasa ia, seh padan Dibata guna nelamatken bangsa enda. Jenari perenungen i bas khotbah enda, tentuna iarapken kal man Moria khususna, jadilah Ester-Ester masa kini. Si la jungut-jungut, si la menyesali persoalen. Aku tertarik kal si kataken Mordekai ndai, mungkin erkite-kiteken si e nge maka kam iangkat jadi kemberahen, nina. Alu bage, lanai kam menyesali lebe ise perbulangenndu. Lanai menyesali lebe ise si metuahndu. Ntah gia sekali la bagi ukur, anggaplah ban si e nge maka aku ijadikenna jadi permenna atendulah. Bage pe kam si jadi bibi maksudku. Ntah la gia bagi ukurndu permenndu, anggaplah mungkin eng ate Dibata maka ia banna jodoh anakku e ate. Lanai bo tersalahi je igung te pesek ntah la pesek. Si man pekena-kenan, pekenalah me bage kin. Ertina lanai kita menyesali si e, tapi adi na kurang mancung kin ateta siakap idung te, ya, ku operasi plastik lah pemancung me bage kin. Adi kurang kapal kin akapndu alisndu e labo dalih cukur ka sekali-sekali, cet ka mekapal ban. Gelah mbiring ka ia teridah me bage kin. Ertina ate kami ngatakenca i je, mungkin karena itulah Tuhan menjodohkan kita. Alu bage, si man pekena nari nge enda maka banci pekena. Adi kami usur kataken kami, adina empo ning kami rusur man konseling e, sering e ras nukur biang. Adi tukur biang ne, tukur ras kutune. La banci enta biang ne, enta kutune lang ninta. Man bandu pe anak kami Permata, adina empo kam, empoi ras panone me bage, la banci lang utuh sialoken, saja adi enggo ia panon tambari, gelahna malem me bage, seh maka la lit nari ranta jungut-jungut i bas kegeluhen enda, hanya kekuatan doa dan berharap kepada Tuhan, Tuhan mengubahkan keadaan, la banci lang sukacita damai sejahtera yang dijanjikan Tuhan kita rasakan dalam kehidupan kita. Jenari kesimpulen terakhir, ula pernah sangsi nandangi janji Tuhan, karena Tuhan berkuasa melakukan apa yang dijanjikan. Tetap setia, ula nilah-nilah i bas iketen perjanjin e. Sebagai kalak Kristen, kami ban kami jenda contoh kalak si ndarami Permata. Slide terakhir. Si terakhir, kalak ndarami Permata. Enda situhuna enggo ndekah kal ia ngukur-ukurisa. Janah situhuna enggo ndeher. Adina lawes ia, otomatis la datna kai si daramina. Tapi adina kalak kari nerusken, ia menggali, dia pasti akan mendapatkan permata e. Jadi bagelah i bas kita erpengarapen enda, mungkin satu hari lagi, Tuhan. Mungkin dua hari lagi, Tuhan. Mungkin seminggu lagi, Tuhan. Mungkin sebulan lagi, Tuhan. Memang mbue kal si bagi ukurku enda. Saja kuperjuangken uga maka banci bagi ukurku, baik ndeharangku, baik perbulangenku, anakku, orang tuaku, si metuaku, banci la bagi ukurta kerina. Tapi banci berjuang kita terus untuk mengharapkan pasti akan ada perubahan i bas kegeluhen enda. Tek kita pasti akan diberkati oleh Tuhan. Janah selanjutna i jenda ikataken, adi pengarapenta nandangi Kristus terjeng kegeluhen i bas doni enda ngenca, maka kita me si liahna i bas kerina manusia. Seh maka igambarken ndai i bas kitab Heber ndai, ikataken i jenda kerina kalak si mate ndai i bas erkiniteken, tapi lenga bo idatna kai si janjiken Tuhan. Tapi kegeluhen surgawi, negeri yang lebih baik, em si erbahanca megah akapna, janah e kam si erbahanca pe Dibata la mela ia jadi Dibata kalak enda ndai. Jadi, mari dage nggeluh i bas iketen perjanjin ras Tuhan, sekalipun itu tidak masuk akal, tapi yakinlah, Tuhan mampu untuk membukakan semua jalan kebaiken si jadi kerajangenta. Selamat ulang tahun man bandu Moria. Jadilah Sarah-Sarah zaman sekarang, jadilah Ester di zaman sekarang, membawa keselamatan man bangsa enda, man kegeluhen jabunta, gerejanta khususna. Amin, ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata, si enggo ngiket perjanjin ras kami, kalak si ngaloken Kam jadi Dibata kami. Sadar atau tidak sadar kami diikat dalam sebuah perjanjian. Mulai kami kitik-kitik iperidiken pe enggo erjanji orang tua kami, ngajari kami i bas kiniteken. Bage pe i bas kami ngakuken kiniteken kami, kami pe enggo erpadan man Tuhan. Bage pe selanjutna, i bas perjabun pe kami melasken perpadanen i bas perjabun. E maka situhuna kami nggeluh i bas perpadanen. Kuhindu kami, gelah kami banci ku bas sada proses peleburan ketika kami berjanji ras kalak si erjanji, ku bas sada semangat mewujudken janji e. Bage me pe adi Dibata enggo erpadan, pasti nehken padanNa. Pengasup kami meleburken diri ku bas iketen kiniteken, pengarapen, kesetiaan, kesabaren, nimai janji Tuhan e iwujudken, seh maka pantas kami ngaloken upah kesetiaan kami, buah kesetiaan kami. Terpuji Kam, i bas Yesus, pengasup kami ndalanken kataNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentaken Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundura kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, gelah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul kam. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Man bandu si ertugas gelah kam muat ingan ku lebe. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur i bas Roma 12 ayat 1, "O senina-senina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Iherta ngendesken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 385. Mari ertoto kita kerna persembahen ras toto siapatta. Dibata si mada perkuah ate, si enggo ncidahken kekelengen si mbelinna arah kematen Yesus, jaminen keselamaten kami. Bage pe masu-masu kerina pendahin pencarin usaha kami. Kam dage tetap si ngajari kami, gelah ngasup njadikenca persembahen si merim si ngena atendu. I bas paksa enda pe, enggo ipepulung kami persembahen kami. Kam dage si masu-masusa, erguna i bas dahin pebelangken beritandu si meriah, pengasup gerejandu, baik runggun, klasis, moderamen, mengelola persembahen enda, guna banci mpekena-kena persadan i tengah-tengah gereja kami, mpekena-kena dahin kesaksin, bage pe dahin pelayanen. Gerejandu banci tuhu-tuhu jadi aronndu, maba pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Dibata Bapa kami si mada perkuah ate, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi kerina kegiatan-kegiatan gerejandu, baik i bas kem penyerahen penyambuten anak kami si erlajar katekisasi jadi permata, bage pe dahin ngapuli tengah-tengah gerejandu, perpulungen jabu-jabu bage pe PA kategorial. Endesken kami kerina man bandu, o Tuhan, gelah banci erdalan alu mehuli, terpuji gelarndu. Bage pe ertoto kami man bandu kerna rencana-rencana pelayanen tengah-tengah gerejandu, baik i bas pelantiken pengurus Moria Sektor, bage pe ngawan ras aloken, bage pe dahin-dahin gerejandu nerusi pelayanen, persikapen panitia guna perayaan Natal i tengah-tengah gerejandu. Kam tetap jadi sukut, gelah banci kerina e jadi pujin man bandu saja. Bapa, ertoto kami man bandu kerna anak-anakndu si lit i bas kelemahen tubuh. Totoken kami Bapa Nita Ginting, kekelengen kami Nande Sopia beru Ketaren, bage pe naras Bapa Emma Tarigan, Bapa Sania Sinulingga, orang tua kami Bulang Juharta, kekelengen kami Nande Juharta beru Tarigan, kekelengen kami Nande Hana Pebi beru Sembiring, orang tua kami Biring Pida, kekelengen kami si lit i bas kelemahen-kelemahen tubuh, si la ibelasken kami gelarna sada persada. Endesken kami man bandu, Tuhan, gelah Kam si masu-masu kerina tambar si sehken man bana, malem sakit pinakitna, ipujina Kam gedang-gedang kegeluhenna pe. Bage pe ertoto kami man bandu kerna anak-anakndu si erulang tahun i bas minggu enda, bage pe nginget ulang tahun perjabunna, gelah Kam dage tetap jadi sukut i bas kegeluhenna. pertambahan usia, rikut ras pertambahan kedewasaan kiniteken, ndatken hikmat kepentaren si rehna i Surga nari, semakin berhikmat ras bijaksana i bas ncibalken kegeluhenna, maba keriahen kemalemen ate bas jabu, gereja, bage pe tengah-tengah masyarakat. Tutup bungkus kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ndauh i bas sakit pinakit, umur si nggedang iberekenNdu man bana, guna nggejapken lias ras keleng ateNdu, bage pe nuriken perbahanenNdu si mbelin i bas kegeluhenna. Bapa, ertoto kami man baNdu pe, nandangi gereja kami, baik GBKP, bage pe gereja-gereja i Indonesia enda, gereja-gereja i doni enda, gelah banci jadi sira ras terang maba kiniulin, terkhusus pe gereja kami GBKP enda. Totoken kami pengurus moderamen kami, pengurus-pengurus klasis, bage pe pengurus-pengurus i bas sektor runggun-runggun ras ku perpulungen-perpulungen, gelah banci ndatken hikmat kepentaren i bas menata pelayanen. I tengah-tengah buena tantangen, tek kami i je ka me teridah kuasa Tuhan si la ersibar, naruhken gerejaNdu tetap bertumbuh ras berkembang i tengah-tengah doni enda. Bage pe totoken kami pemerintahen kami, gelah Kam dage tetap si mereken hikmat kepentaren i bas ia kerina ndalanken dahinna. Bapa, ngataken bujur kami man baNdu, i bas Moria GBKP erulang tahun 64 tahun. Tentu jadi wadah Moria banci mengembangken talentana, jadi wadah Moria banci siajar-ajaren ndatken hikmat kepentaren, jadi wadah Moria membangun pelayanen, bage pe menciptaken Moria jadi nande, ingan tinande, tiang doa i tengah-tengah jabu. Bapa, pasu-pasuNdu dage persadan Moria tengah-tengah GBKP enda, gelah banci mewarnai kerina kegeluhen gereja si erbahanca lit keriahen, kedamen ras kemalemen ate. Bapa, enda me toto pengarapen ras persembahen kami, ipeseh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami guna ngergai nande kami, sebab Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 309. Bagi pertoton si niajarken Tuhan Yesus, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup kam jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam, jadi gegehndu aloken pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Guna ngujungi kebaktinta, mari kita bengket ku bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Paksa teneng, enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat ulang tahun man bandu Moria, baik Moria Runggun GBKP Bukit Raya Pekanbaru, bage pe Moria GBKP i ja pe kam kerina tading. Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.